Чӑваш патшалӑх академи драма театрӗнче «Сысна ҫурин чечеклӗ балӗ» юмахӑн премьери иртрӗ. Юрӑ-кӗвӗллӗ спектакле регионсен шайӗнчи драматургсен конкурсне хутшӑннӑ «Сысна ҫурипе лӗпӗш» пьеса тӑрӑх лартнӑ. Унӑн авторӗ Александр Пӑртта. Спектакле чи пӗрремӗш курма республикӑри йывӑр лару-тӑруллӑ ҫемьесенче ҫитӗнекен ачасене йыхравланӑ. Спектакль пуҫланиччен нумай вӑхӑт юлман. Чаршав хыҫӗнче декораци хатӗрлеҫҫӗ пулсан, артистсен пӳлӗмӗнчен вара тӗрлӗ чӗр-чун, хурт-кӑпшанкӑ сӑнарӗсем курӑнаҫҫӗ. Автан ролӗ ӗнтӗ пирӗн ҫӑмӑл тесе каламастӑп. Паллах ӗнтӗ, эпир куратпӑр автансем мӗнле хӑйсене тытаҫҫӗ, мӗнле вӗсем ирхине кӑшкӑраҫҫӗ, ҫавӑнпа та ӗнтӗ чӗрчунсене мана калапла питӗ интереслӗ те. Спектакле ачасем ӑнланакан ҫӑмӑл чӗлхепе хатӗрленӗ. Хрюша сысна ҫури Серебринка ятлӑ лӗпӗшпе туслашма ӗмӗтленет. Анчах вӗсен ҫыхӑнӑвне пӳлекенсем те пур. Животные с нашего двора думают иначе. Они говорят, что мы совсем разные и совсем друг друга не понимаем. Сӑнарсем ачасене ырӑлӑха, туслӑха вӗрентеҫҫӗ. Ҫак туйӑмсемпе пӗр танах спектакль режиссерӗ куракансене чӑваш культурин пуянлӑхӗпе килентерес тата совет самани вӑхӑтӗнчи юмахсен ӑшӑлӑхне парнелес тесе те тӑрӑшнӑ. Ҫав тери ӑшӑ, таса, темле ҫемҫе туйӑмлӑ, таса туйӑмлӑ. Ҫав вӑхӑтрах хальхи вӑхӑтри ачасене интереслӗ пулмалла. Вот ҫав манӑн тӗллев пулса. Хальхи вӑхӑтри ачасене ҫав тасалӑха кӗртсе ярса хӑйсен юратнӑ ют ҫӗршыв сӑнарӗсенчен, вӗсене гаджетсенчен уйӑрса хамӑрӑн Раҫҫей чӑваш автанӗ, лӗпӗшӗ, сысна ҫурийӗ, унта ӗни пур. Ҫавӑн пек персонажсем патне ҫывӑхлатас килчӗ. Артистсем палӑртнӑ тӑрӑх, спектакле хатӗрлеме вӑхӑт сахалрах пулнӑ. Ҫак сӑлтав пултарулӑх тапхӑрӗн пӗтӗмлетӗвне витӗм кӳмен. Ҫамрӑк куракансем сӑнарсен кашни хусканӑвне, кашни сӑмахне асамлӑха лекнӗ евӗр тимлеҫҫӗ. Артистсем выляни питӗ килӗшрӗ пире, мӗншӗн тесессӗн чӑн-чӑн пурнӑҫра пулса иртекен япаласем ҫинчен каласа параҫҫӗ. Ачасен воспитани илмелли ҫак спектакльте питӗ нумай. Ҫӗр ҫинчи кашни ача телейлӗ пулма тивӗҫ. Ҫакнашкал юмахсемпе уявсем пӗчӗккисене савӑнӑҫ кӳреҫҫӗ, ҫутӑ ӗмӗчӗсене пурнӑҫлама пулӑшаҫҫӗ. Ҫӗнӗ ҫул ҫывхарнӑ май йывӑр лару-тӑрӑва лекнӗ ҫемьери ачасем валли эпир ятарлӑ уявсем хатӗрлетпӗр. Ҫак уявсене 1500 ача хутшӑнать. Пӗтӗмӗшле республикӑра 10,000 ытла йывӑр лару-тӑрӑва ҫакланнӑ ача республика Пуҫлӑхӗн парнине тивӗҫлӗ пулать. Республика кӑларӑм валли Юлия Адюкова, Игорь Зверев.